Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Hedidot. Kita mau bahas apa ya? Jadi gini. Ini ada paket sepanjang ini. Tahu nggak apaan? Ini udah kelihatan di judul. Ya ini adalah, kita buka dulu aja kali ya. Bismillah. Jangan lupa kita bismillah. Wah, ini paketnya mantap juga. Ya, ini adalah mechanical keyboard dari NMtindo. Gue beli di situ sekitar 1,2 jutaan. Ini adalah Keychron K1 yang versi keempatnya. Kenapa gue beli ini? Pertama, karena keyboard gue dari MSI itu rada error ya. Ketika gue ketik simbol, yang gue ketik apa, yang muncul apa, itu error ya. Kalau gue udah pakai sekitar di atas setengah jam udah kayak gitu, udah pusing dia. Terus ya makanya gue coba ganti keyboard. Dan kenapa akhirnya pilih Keychron K1 ini? Karena gue perlu banget buat si numeric tombolnya ini, karena gue perlu buat kerjaan ya. Buat teman-teman yang pengen lebih ringkas, mungkin bisa pilih yang versi lainnya yang tanpa numeric keypadnya ini, jadi dia lebih pendek. Dan kenapa pilihannya jatuh ke Keychron? Karena gue teracuni oleh Bang Nogo dan juga main lagi yang selalu meracuni gue setiap hari dengan barang-barangnya, dan akhirnya gue beli ini. Langsung aja kita unbox. Bismillah. Wah, dapatnya gabus guys. Oke, jadi di sini dapat kabel USB-C yang panjangnya kira-kira 1 meter dan kabelnya kayak gini, nilon gini, bagus ya. Mudah-mudahan bagus nih, awet. Terus juga di sini ada beberapa keypad penggantinya. Terus juga di sini ada kayaknya buat ngangkat padnya ya, buat kita ganti gitu. Terus di sini tentu aja ada keyboardnya. Wah, ini keyboardnya. Nih, oke, jadi di sini ada lubang USB-C portnya, dan ini bodinya aluminium ya, jadi aman kalau ada anak kecil lagi mainin atau kayak gimana. Kalau jatuh aman semuanya. 5 volt 1 ampere tulisannya. Ini cukup pipih ya, jadi kayaknya nggak perlu wrist rest gitu kayak dari kayu, nggak perlu kayaknya, karena ini cukup pendek. Agak disayangkan ya, karena di belakang ini nggak ada penunjangnya. Gue berharap di belakang kayak ada penunjangnya gitu, jadi kalau kita mau nggak terlalu landai, agak curam gitu, bisa ditinggiin. Tapi di sini nggak ada. Dan di sini ada buat bluetoothnya, sama battery informationnya ada di sini, lampu. Dan cakep ya di sini controllernya tuh. Oh, ini tactile banget. Dan ini gue beli yang warna putih backlightnya. Kenapa? Karena pertama supaya hemat, karena harganya terpaut 200 ribuan yang RGB sama yang putih tahun 2021 coy. Harus hemat ya, fungsinya sama aja sebenarnya, jadi pilih yang backlightnya warna putih. Dan gue nggak suka RGB sih sebenarnya, terlalu rame, alay. Terus di sini ada 4 buah lampu. Yang pertama ini buat numericnya, terus yang kedua di sini ada caps locknya, terus ketiga di sini ada Mac. Jadi kalau terhubung ke Mac di sini akan nyala, dan di sini kalau terhubung ke Windows. Di sini ada semacam switchnya ya. Di sini ada Bluetooth on off, terus buat ke Windows, Mac atau Android, iOS kayak gitu.
Dihargai 1,3 juta kembali 1000, rasanya cukup pas buat mechanical keyboard dengan banyak fitur kayak gini. Tipis, support Mac, iOS, Android, atau Windows, bisa wired ataupun wireless, bisa paired dengan 3 devices sekaligus, kapasitas baterainya sendiri 2000 mAh dan bisa tahan selama 2 minggu dengan lampu tidak menyala. Bodinya dari aluminium yang bakal kuat banget dan nggak bakal bulukan buat dipakai jangka panjang. Efek lampunya juga banyak sampai dengan 15 lebih. Unik banget. Kekurangannya buat gue adalah absennya semacam kaki buat menunjang kalau kita mau posisinya lebih tinggi. Dan juga tombol switchnya yang rada susah buat di switch. Gitu aja pembahasan buat Keychron K1 versi 4 ini. Buat pemesanan linknya gue taruh di link deskripsi, walaupun tidak di endorse, tapi nggak apa-apa, mungkin teman-teman butuh informasi dan teman-teman bisa beli langsung ke link yang ada di deskripsi gitu. Sampai ketemu di video selanjutnya. Gue Didot, salam gadget positif. Kalau teman-teman ada masukan atau saran atau pertanyaan, silahkan komen aja di kolom komentar. See you in the next video. Didot pamit. Assalamualaikum.